Sobse boro problem mottú lage de, añára zelot así de, yíanottú añára zelot así de ehsas yían hoi no fari de, yían problem añárálla. Rohingya ehón kaidor moijjé asé. Socially kaidor moijjé asé, economically hár tuáñr restricted, tuñí mone hoó de, mone hoó de la kini uddá no fare de, tiañ tái bade uddá. Right, right. Restricted. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añár ador Rohingya onora beggún gom asón. Añío alhamdulillah Allar rohomote gom así. Aijja onorar muúntu házir óilam de ekkán zoruri mouzur uore hotá hoibálla. Ei zoruri mouzugán óilde añárar Rohingya hálottan ki? E hálotor uore, e mouzur uore hotá hoibálla onorar muúntu eén uggúa cóksoré pec gorír, zibár nam Suzauddin Korimuddin. Ibá honó forisoir muhtáj no, tarforó bídiyor hátire añí íbar kissú bála hotá onoráre hoiyúm, íba Ruáingar uore ham gorédde éilla kissú hotá. Ín óilde añárar Suzauddin Korimuddin báiye uggúa human right advocate, insáni hókolla awaz tulóiya. Tóile íbaye Elóm Initiative hoiyóre Malaysiar mazé uggúa educationor tonzim kúille, zeçé refugee fuain ókkole fonná forit fare. Yar baade íba ei Ruáinga ókkol kibáfe baddadar dinna wotónor mazé firi zai fare, yíanor uore ham gorér. Yar baade íbaye yar bútore Lost Land hoiyóre uggúa film goijjé de íbar co-producer. Tóile íbar aró éilla bout bála bála ham ókkol asé, ziín Ruáingar babute gorér. Tóile añára ikká no zaiyóre ar taratari añára ei añárar Suzauddin Korimuddin bái sáfottú ki hoibár asé Ruáinga hálotor uore ín fúni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Thík asé, incállah, incállah. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Toi bála asón né ze? Ji, bála así, Allah dile, alhamdulillah. Onor nam ar keno hoile bái, mui yó fore gili. Añár nam óilde Shofiqur Rohman ze. Shofiqur Rohman bái, ji, ji, añí ji. Kemfor mazé óiyi, kemfor mazé dhoóñr óiyi, kemfor mazé fonná foijjí, toi last Novemberor mazé Australia aiccí diri ziya. Ó, macállah, beci din ottu. Buzílam, yían óilde añárar ehón manúic zodi zainto saá, añára ehón hon stageot así. Añára Ruáinga koum hísabe Bormat hon, Bangladecót hon, ei diyán zagatire hás gorí bidecót zará, oinnainno decót zará agi, tará to bout alhamdulillah yar mazé asé. Malaysia, Indonesia, ei camp type obostár mazé zará zindigi guzarer, ar Bormar mazé zará hostor mazé zindigi guzarer, ei añára ei Ruáinga báiyain, maa bóinain, hon stateot asé, hon obostát tará asé, yían onor point of view zodi ekkána gorí share goittán. Rohingya zere táibo tók, Rohingya bekkún zelot asé. Yían clear ówa foribó. Añára táridde, añára folana zagat Australiat así táile ekkána edilla tákiyum, folana táile edilla, en tárir. Mogor Rohingya zere táibo tók, zere asé, ere zelot asé. Ar Rohingya zere asé, yían Rohingyar golot fahami óibo, íba dóri ze yían táre, no, añí azad óiyi, en táre, kiyólla hoilé íba physically hono mikká azad no, íba bicittú bici yían tárit fare, mani, azadir ekkán temporary illusion eri, mane ekkán, right, right, ekkán, mani, tilim madile lagileo lagit fare, yían lagit fare, lekin eggúa koum honodin azad óit no fare, eggúa ekzon ekzon honodin azad óit no fare, zette koum íba gura azad no tá. Añára yían hoi no faijjum, añára théngore hora maijjé tolla, át de sukto azad asé, yían hoi no faijjum, hora maijjé, théngor maijjé, mani tuáñre kaf luwar ya maijjé hoilé tuáñr ga gura azad no to, you cannot do anything, tuáñre bon gorí raikké. Bilkul. Limited. Tóile Rohingya ehón kaidor moijjé asé. Socially kaidor moijjé asé, economically hár tuáñr restricted, tuñí mone hoó de, mone hoó de la kini uddá no fare de, tiañ tái bade uddá. Right, right. Restricted. Ar tuáñr zaga tuáñlla restricted, tuáñr zomin, tuáñr ziyán miras, Arkan asé, yíanor moijjé tui zai no farir óile tuáñr yían restricted, tuáñr hók tottú loi félaiyé. Tuáñr Ehón to issue dur asé ói giyé goi, ke tuñí tuáñr opinion uddá tuñí hondilla gorí zahér goríba, bahér goríba, ódde yián tuñí ze decót táko, hí decór uore, hí decór kanunor uore thíyai dena tuáñttún kissú hotáre hoó foré. Right. Tuñí Australiar maze asó, mogor tuñí Australiar maze freedom of speech asé buli táror, mogor nái, tuñí hoi faro. Ere, right, right. Tuáñttún tuñí freedom of speech or hotár maze zaite na, tuñí zodi ze tuáñr opinion ore clearly zahér goródde óile tuñí bazi zaiba goi. Right, right. Kiyólla tuáñr dec no, bazi zaiba goi. Tuñí Malaysiar maze tuáñr hotá tuñí hoi no fariba. Bazi zaiba goi. Saudi Arabor maze tuñí azad. Mani, manúic uggwá ziyolot táile yó hái tulite fare to. Right. Lekin híndilla situation or maze así. Ar ekkán óilde sobse boro problem mottú lage de, añára ziyolot así de yían ottú añára ziyolot así de ehsas yían hoi no fari de yían problem añárálla. Añára ze situation or maze así, situation íba añára realize no gorí de, añára ehsas no gorí de, yían añárálla dóñr problem. Right. Añárattún solution ki? Hom hotá, lamba hotá de bout óibo. Solution ki? Solution óilde Rohingya honodin honomikká cánti táki no fare, zetodin Rohingya Rohingya zagar maze, Rohang zagar maze zai gorí de na, ki gorí no fare, cánti gorí hókumot kaim gorí táki no fare. Yián beci important zorurot, mui hókumot kaim gorí kiyólla hoiyóm de. Hókumot kaim gora mane dec, hámaká dec bana foribo, yián hókumot no. Hókumot óile tuáñr state or maze tuáñr hókumot óit fare to. Ar decór halot ore saidde na, báñgi giyé de decór ekkán maze kiyólla tuñí táiba, tuáñttú zorurot foille tuáñr dec alok gora foille gora foribo. Te hín goríballa ziyán asé, foila cúrur maze the realization, mane foila cúrut tuáñttú tuáñr biyaram to age buza foribo, tuñí kaidar maze asó, yián buza foribo. Ji. Te híttú nelibálla zin gora fore, in gora foribo, bekkúnottú gora foribo. Bilkul. Hozone goille no óibo. Bekkúnottú gora foribo. Right.